Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 12 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Aijja Junor 12 taríkor din goto giyé dé ratiya Camp 9or fulic kemor fulic ókkole rasta fíça becá-becí hórkot ókkol gorédde héndilla dahá giyé. E hórkot iín kiyólla gorér buli hoilé, goto giyé dé Junor 10 taríkor din uggúa hámela maiyafua guli háiyore zohóm háil dé, e maiyafuar moot óiye. E maiyafua ibáye guli kiyólla háil dé en hoitó gele, e maiyafua híbar beçaré dóitto giyé, beçaré dóitto giyé dé en hálotor mazé maiyafua híba muúntu aiccér ar maiyafuaré guli maijjé. Guli háiyore e maiyafua becá-becí zohóm háil, ahér hámela obostár mazé maiyafua híbar moot óiye. E mamela yián óibar ageyó duwá fuaré guli mariyóre sóktir sáte zohóm goijjé dé héndilla hóbor asé. Ehónor thaimor mazé kemot endilla hórkot ókkol gorédde iín óilde aró sur fuaindé. E kemor mazé zeéñtte endilla hórkot ókkol hámicá ói aiyér, ótolla Bangladecór fulic ókkol húciyar ói giyói. E kemor mazé endilla hórom manúic ókkol lorasora gorédde, rasta fíça solafíra gorédde iínoré rukí dibálla buli Bangladecór hókumotor APBn fulic ókkole húciyarir sáte ham gorér. Ar hórom manúicor lorasoraré bon goríbar kucíc gorér. Ar hórom manúicor mikká Bangladecór hókumote nozordari gorér. Rifúzir kemor mazé 2024 óite 2026or cúrur lóti honó maramari no asíl. Ehón abar noya gorí kemor mazé maramari bari giyé goi, ar am Ruáingga ókkol becá-becí dhoror zindigi haçar. E añára Ruáingga ókkolore 2017 salot Bormar koum thíyaye zulúm goríyore, duñrai diyóre, honómikká sára loibar zaga no faidde en hálotor mazé Bangladecór ekkán zagar mazé aiyóre kuta-kutta goríyore honómote zibon haçair. Yíano Bangladecór hókumote Ruáinggar uore rohóm goríyore tákibálla ejazot diyé dé. Ei zaga yían honó zibon goríbálla diyé dé zaga no. Ruáinggar murobbi ókkolor bosonor mazé asé dé foror góror sétoro dhor. E Ruáingga koum ókkol foror górot aiyóre zibon haçadde eçé adobor sáte táka foredde. Yá foittó din e Ruáingga koum ókkole maramari gorér, haçahaçi gorér, gair kanuni ham ókkol gorér en hoilé yían ekkán biyadofi no né? Ar biyadofi gorédde manúic ún honnún? Tamam Ruáinggaye zano, nizor decóre azadi loibo hoi hoiyóre nam diyóre e Ruáinggare din bodin hóti gorédde hín honnún? Hár uggúa Ruáinggaye zano. Honókiyáre noya gorí zanai diya no foribó. Kem 10or mazé hámela maiyafuare guli maijjé dé mamela híyan aró sur fuaindé goijjé buli rifúzir kemor Ruáingga ókkole hoi aiyér. E aró sur fuaindé hámica hún haraba gorédde e mamela iín uoror zimmadar ókkole zanonor baujudeo íinoré rukíbar kucíc no gorédde híyan Ruáinggallá bálai goríballá uiththé dé noó, yían hár uggúa Ruáinggattún buzi luwa foribó. E rifúzi kemor mazé Ruáingga ókkolore cántir sáte, azadir sáte táito no dedde híin óilde e Ruáinggare dec loi dibo buli hoiyóre dúka dedde manúic híin. Héndilla óile e manúic híine Ruáinggare dec loi di faribó hoódde hotá yían honó hálotor mazé luwa zane. E rifúzi kemor mazé házaror uore manúic ókkol ei dolor gulir tole, door tole zibon di félaiye. Iínor zimma hone loibo? Iínor bisar gorá forer en hoilé dol goré dé hún bekkúnoré kotol gorá forer dé endilla hálot boni zaibói. Ar dolor nam diyóre gundagiri, beheyagiri, hún haraba gorédde iínoré tamam Ruáinggaye ekattho óiyoré rukíto sailé rukí zaibói. E hóraf dolor mazé nizor fuain no zaibólla rukí félailé neta ókkole fuain no faibó, ziyánor notijjar mazé e Ruáinggar uore hóti gorédde iín gorí no faribó. Iín rukí zaibói. E Ruáinggar uore nuksani ódde yían Ruáinggar ze fuainnún tonzimot asé, hítarar maa bafor uoreó zimmadari asé. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.